yawng ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hpring ai manap rai u ga, ngu nna shawng nnan yawng hpe shakram dat ai hku re. Adat hpawt manap gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung May South nawku hpung kata hta shanu nga ai, anhte tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe Karai Kasang a hkrung ai mungga hte bai n-gun jaw mi hku re. Karai Kasang a hkrung ai mungga hta dai ni anhte wenyi n-gun lu la na matu, wenyi lusha hpe hkam la lu na matu, matut maloi anhte nawku hpung hku nna, ndai online manap hprim hpram mungga hpe matut maloi bai galaw sa nga hku sai hku re. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Adat hpawt manap anhte rau sha hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe hkam la lu na matu, mungga ga baw hpe gaw ngwi pyaw nga myit ga, ngu ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni ngwi pyaw nga myit ga, ngu ai ga hpe gaw, chyum mungga hta kadai tsun a ta? Madu Yesu Hkristu tsun ai ga rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw hpa majaw ndai chyum mungga hpe tsun a ta nga shaloi, anhte Yawhan laika daw kaba 16 kaji 33 hpe sat hti yu shaloi, hpa mu lu i nga yang, Madu Yesu anhte hpe tsun ai ga rai nga ai. Nanhte ngai hta ngwi pyaw ai lu la myit ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nhkri hkrum sha myit dai rai timung, dakring dakgang rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau ni ai, ngu mu ai. Madu Yesu Hkristu gaw ngwi pyaw ai a madu npawt rai nga ai. Hpa majaw ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga hpe dang kau sai. Rai timung, dai ni anhte kashu kasha ni gaw mungkan ga hpe n dang ai ni law law naw re. Yesu Hkristu hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe chye nga ninglen, dai mungkan ga a lam hpe matut maloi naw hkan nga ni law law rai nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw hpa tsun a ta? Dakring dakgang rai nga mu, dakring dakgang rai nga mu. Anhte gaw galoi mung Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe myit dum nna asak hkrung nga ra ai. Shaloi gaw, ngwi pyaw nga mu ngu ai lam a npawt hpe yu shaloi gaw, anhte shalom, ngwi pyaw nga mu ga. Hpa majaw Madu Yesu tsun a ta? Ndai mungkan ga kaw nna jaw ai tsin-yam zawn, Madu Yesu jaw n re da. Madu Yesu jaw ai lam gaw ngwi pyaw ai lam re nga na anhte hpe bai shadum da nga. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 27 hta anhte hti yu shaloi hpa mu da i nga, Madu Yesu tsun ai ga, ndai hku nga, ngwi pyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya masit de ai, nye a ngwi pyaw ai nanhte hpe ngai jaw na de ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit, i. Tsawra ai nu wa hpung masha ni ngwi pyaw ai lam n lu ai a npawt hpe yu shaloi gaw, nambat langai myit ru ai, nambat lahkawng hkrit ai, masum re n kamsham ai majaw re. Shaloi gaw Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpe htet da ai ga hpe yu shaloi mung, myit hkum ru mu da, hkum hkrit myit da. Mungkan ga jaw gaw dai hku n re da, mungkan ga gaw anhte hpe tsin-yam tsindam jaw ai, myit ru myit tsang jaw ai, anhte hpe dingbai dingna jaw ai, amyu myu myit ru myit shak yak shangun ai lam ni byin shangun ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu jan sat hkrum nna, masum ya nga shaloi rawt hkrung rawt wa. Shaloi Madu Yesu sape ni hte rau nga, rai timung sape ni n chye. Shanhte a myit hta Madu Yesu si mat sai ngu ya shadu. Shaloi gaw Madu Yesu Hkristu gaw, ndai Luka laika gaw mu ga da nga i, Madu Yesu shanhte hte rau nga na, shanhte hte ga shaga hkawm ai rai timung, shanhte n chye. Dai majaw shanhte hta Karai Yesu Hkristu hpe n kam ai, ndai sumgang ai si mat sai re ngu sha shadu ta, bai du sa na ngu n shadu ta. Shaloi gaw Madu Yesu Hkristu gaw shanhte kaw du sa nna, bai tsun ai ga hpe wa mu mada ai. Yawhan laika daw kaba anhte 20 kaw bai wa yu shaloi gaw, hpa hpe mu lu i nga, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni kaw bai du sa ai da i. Daw kaba 20 kaji 19 hta hpa tsun ai i nga, dai re ai majaw, dai nhtoi bat shawng shani na nsin rim e Yuda masha ni hpe hkrit majaw, hkrit ma ai majaw, sape ni nga ai nta e chyinghka ni la kau masayang da, Yesu sa du nna shanhte a ga nge tsap let, nanhte ngwi pyaw nga myit ga, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Hkrit ai, Yuda masha ni hpe hkrit ai. Dai ten hta Madu Yesu a hpang hkan ai ni hpe hkan tam hkan sat ai rai nga. Shaloi gaw Madu Yesu a sape ni mung hkrit tsang nna chyinghka ni la na rawng nga. Shaloi gaw Madu Yesu du sa nna shanhte hpe, shanhte a ga nge tsap let, hkum hkrit myit, nanhte ngwi pyaw nga myit ga da. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni anhte mung Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nga ninglen, mungkan ga a yak hkak kyin tut ai, anhte hpe jahte ai, anhte hpe myit n ngwi n pyaw shangun ai, anhte hpe jahkrit shama lam ni du wa shaloi, dai ni anhte mung chyinghka ni la makoi nna nga na i? Madu Yesu gaw tsun sai, hkum hkrit myit, ngwi pyaw nga myit ga. Dai ni anhte ngwi pyaw lu na matu, Madu Yesu anhte hte rau re ngu hpe anhte gaw chye ra ai, dum ra ai. Dai kam ai myit nga yang she anhte hta Karai Kasang Yesu Hkristu hpe kamsham ai myit n yawm ai sha, ngwi pyaw ai lam hpe anhte galoi mung lu la na re. Dai ni anhte ngwipyaw ai lam ngu gaw, yu dat ai shaloi gaw, n mu mada. Hpa majaw, mungkan ga hte tai nta, shadawn yu shaloi gaw, mungkan ga lu sut lu su nga mu nga mai ai, arawng sadang ni, chye chyang ai lam ni hte shingdaw na kun n re ai. Madu Yesu tsun ai gaw, ngwipyaw ai ngu gaw, htani htana hpe tsun ai. Ya nkau mi mungkan ntsa hta grai nga pyaw lu su ai, rai timung, Madu Yesu hpe n chye, Madu Yesu hpe n kamsham ai. Dai ni gaw, htawm hpang e, anhte a si mat ai hpang e, ngwipyaw ai a npawt hpe shanhte n chye. Shaloi gaw matsan mayan re. Dai ni, Madu Yesu gaw anhte hpe ngwipyaw ai lam hpe jaw da sai ngu hpe anhte kamsham yang, myit dit yang, anhte hta kaning re ai mahkrum madup ni, kaning re ai yak hkak ai ten rai timung, anhte gaw ngwipyaw ai lam hpe lu la sai ngu hpe anhte kamsham nga ga. Matut nna bai Yesu Hkristu gaw, nanhte ngwipyaw nga myit ga, nye Wa ngai hpe shangun dat nngai hte maren, ngai mung nanhte hpe shangun dat made ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu gaw sape ni hpe hpa galaw shangun da, shangun dat ai. Yesu Hkristu hpe Karai Kasang gaw shangun dat ai shaloi, Yesu gaw hpa galaw ta, Karai Kasang shangun ai magam bungli hpe, shi a si ten du hkra, wudang hta jen hkam hkrum ten du hkra, galaw shaloi, dai ngut ai shaloi ngwipyaw lam hpe lu ai. Shaloi gaw ndai ngwipyaw ai ngu hpe Yesu Hkristu grau wa chye ta nga yang, shi jen, si hkam hkrum nna, bai hkrung rawt ai shaloi she chye. Dai ni anhte Hkristan ni, Madu Yesu hpe kamsham ai ni madai re ai. Dai ni na ten hta e, Madu Yesu Hkristu hpe anhte kamsham nga le, ngwipyaw ngu npawt hpe naw n chye nna, ngwipyaw lam gaw hpa rai ta? Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nga nna, bai hkrung rawt ai shaloi, ngwipyaw ai gaw anhte hta htani htana lu na re. Dai rai gaw, shangun dat ai nga lawm ai. Dai ni anhte hpa galaw ra ta? Madu Yesu shangun ai magam bungli hpe anhte galaw ra. N hkrit n tsang ai sha, Karai Kasang a mungga hpe anhte htawn tsun ra. Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe, Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la Madu re ngu hpe anhte gaw, dai ni n chye shi ai ni, n na shi ni hpe anhte gaw tsun dan ra, hkai dan ra ai. Dai amu bungli hpe galaw na matu, dai ni anhte hpe shangun na re ta? Dai shangun yang anhte hta hpa lu ta? Ngwipyaw lam lu na re. Dai shangun ai hpe galaw yang ngwipyaw lam lu na re ngu hpe mung matut nna n-gun jaw mayu hku re. Ngu nna kaji 26 hta, dai hpang matsat ya rai jang, sape ni gaw nhku e bai rawng nga ma ai rai nna, Htawma mung shanhte hte rau rai nga ai. Chyinghka la da yang, la da nga yang, Yesu sa du nna, shanhte a ka-ang e tsap let, nanhte ngwipyaw nga myit ga law, ngu wu ai. Yesu Hkristu gaw hpa bai tsun a ta, dai shaloi mung, nanhte ngwipyaw nga myit ga ta? Shaloi gaw Htawma ngu lawm ai. Ndai Htawma gaw mi nambat langai Yesu sape ni hte sa hkrum ai le shi n lawm ai rai nga, dai shaloi shi n kam ai. Ya dai ni nkau mi mung dai hku re ai. Madu Yesu hkrung rawt sai, Madu Yesu anhte hte rau nga ai, ngu hpe tsun dan tim n chye na, n mu nga, dai ten hta rau n nga majaw, dai ni Htawma gaw, dai sape ni hpe Madu Yesu sa hkrum ai shaloi Htawma n nga ai, rai timung ya gaw, Htawma hte, Htawma ma nga taw ten Madu Yesu sa du shaloi, mau mat ai. O, Madu Yesu Hkristu kaja wa hkrung rawt ai Madu Karai rai nga ai. Ndai kayap hkan e, ta hkan e, jep shangun ai, yu shangun ai. Shaloi Madu Yesu hta ana ni mi anyaw da ai, hpri hte galun da ni yawng nga taw ai. Dai hpe wa mu shaloi, o, Madu Yesu gaw hkrung rawt ai Madu re ngu hpe kamsham mat ai. Htawma gaw mi n kam ai rai nga. Na timung, tsawra nu wa hpung masha ni, dai ni ndai kaw na sharin la lu ga hpa ta? Dai ni Madu Yesu hpe anhte nawku nga dinglen, anhte chye nga dinglen, dai ni kalang mara anhte hta hpa re ta? N kam ai. Gaw re i nga i, galoi mung myit hta dang taw, anhte nhku galaw taw gaw jaw re kun nga i. Madu Yesu Hkristu tsun sai, ngwipyaw ai lam nanhte hpe jaw da sai ta? Dai ni anhte gaw hpa galaw ra a ta? Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nga nna, Karai Kasang htet da ai amu magam bungli hpe galaw na, Karai Kasang hpe sadi dung let, Yesu Hkristu hpe kamsham nga nna, shi galaw shangun ai magam bungli hta hpawng de let, matut manoi anhte shakut shaja nga na lam rai nga ai. Dai ni ngwipyaw ai lam gaw Madu Yesu Hkristu sha re ngu hpe anhte myit dik myit mu myit hku rai nna, matut nna, anhte shawng lam de mung, ngwipyaw ai npawt Madu hpe lu la tai sai ni re majaw, mungkan a yak hkak kyin tut ai lam ni, jam jau jam hkau lam ni byin pru wa timung, dai Karai Kasang a mungga hte n-gun dat ting la nna, shawng lam de matut nna, sa wa ga i yawng hpe, ndai mungga hte dahpawt marap na ten hta n-gun jaw mayu rai sai.